ХӀара Къуръан сийлахь ду шуна. Бала дер бу хӀара Къуръан веллачун паргӀатон бен вай доьшуш ца хилар. ХӀара Къуръан веллачун паргӀатон доссийна ма дац АллахӀа. Дийна долу вайн дахарна паргӀатон доссийна ма ду, вай дахар кхунца дӀадахьа. Дала Къуръан чохь: «ХӀай Мухьаммад, хьуна тӀе оха са доссийна», ма аьлла. Вай дахар чу са дуьллуш, вай догӀмашка са дуьллуш ма ду хӀара Къуръан. Къуръан масал хурманах тера ма ду. И хурма ахь цкъа йиъча вуьзза а волуш, цуьнан чам ца хаьа хьуна. Амма хьо мацвелла хьашт йоцучу хенахь ахь йиъча, цуьнан чам хаьа хьуна. Къуръан масал иштта ма ду. Хьайн дахарехь доьшуш волуш хьо дӀавахча, цунах долу дарбанаш, пайданаш тӀаккха гучубовлу хьуна. Къуръан ша дарба ма ду. Сингаттаме баланехь волчун дарба бу иза, гӀайгӀано дӀалаьцначун дарба ду иза. Дахарехь хӀусамден, хӀусамненан юкъа сингаттамаш, баланаш дӀаойуш дарба ду иза. Декхарехь волчун цуьнан бала дӀаойуш дарба ду иза. Цомгуш волчун лазар дӀаойуш дарба ду иза. Ша дерриг а дарбанаш цу Къуръанах доьзна ма ду. Хьайн дахарехь хьо и доьшуш дӀавахча бен хьуна уьш гучу ма ца до.